E Nzara, mo sara mbi tongana nyen? Na lege ti yaka mbi tumba mo. Na lege ti gingo anyama. Na lege ti batango asusu. E bara baba e, bara mama e, bara ala kue so aduti na tere ti singa le ti ala na lakui so titene ala baa kua singa ti ala so si ala ndoye mingi, Chambre d'agriculture magazine. E sambela na ala nzoni gango na ya ti kua singa ti lango ti laso. Nga si tene e zia si lakui ti laso ayapu na ala. Chambre d'agriculture magazine, na ya ti kua singa ti laso ayeke fa na ala mingi lege ti nyen laa si amolenge ti kodro ayeke pika li ti ala nga titene agi lege titene aza na sese ambeni angobo so si alingbi ti kanga lege na coronavirus na aye so si ayeke aproduit agricole wala ayeke aye ti fango na yaka. Ndali ni e yeke tingbi tere laso na organisation so si a iri ni atene Melaswap. Melaswap ayeke sara kusala ti nyen? Anyen laa si Melaswap ayeke sara tongana activité ayeke ye so si ala yeke baa ande na ya ti kua singa ti laso. Me ti sara kusala so, ti sara kua singa so na ala, mbi yeke Ghislain Armand Tundam. Na tere ti mbi, mbi tingbi tere na Dan Ouron Michael so si ayeke directeur de programme nga na chargé des opérations na mbege ti ndokua ti Melaswap, nga na mbege mbi yeke na Nginda Élisée so ayeke agent commercial nga na responsable ti communication wala wayanga ti Melaswap. Ndali ni ayeke na ala laa si e yeke sara ande kua singa so na ndo so. Na lango ti laso e yeke sara ande tënë mingi na ndö ti mbeni oko ti akusala so si ndokua ti Melaswap ayeke sara. Lo yeke produire aye so si atene ayeke asavon na aye so si a iri ni atene produit agricole wala aproduit ti yaka. Aproduit ti yaka, parce que na ya ti langage si tongana e tene agriculture, agriculture abaa tënë ti aregrouper aye kue so si ayeke na ya ti domaine ti agriculture en tant que tel, élevage, chasse, pêche, tourisme, na aye so so laa. Me ala mu produit ti yaka ala yeke sara na ni, e yeke hinga ande tënë na ndö ni. Ndali ni e yeke zi ande lege na ala titene ala baa mbeni kete nduru mozoko awe. Na pekoni e yeke kiri ande na ndo so ge titene e linda na ya ti kua singa ti e Chambre d'agriculture magazine. E Nzara, mo sara mbi tongana nyen? Na lege ti yaka mbi tumba mo. Na lege ti gingo anyama. Na lege ti batango asusu. Voilà, e kiri na ndo so ge na ya ti kua singa ti e awe. Tongana ti so si mbi londo ti tene na ala, laso e tingbi tere na Melaswap. Melaswap, na lege ti ita so si ayeke Dan Ouron Michael so lo yeke tongana wayenda ti programme nga na ti akodekua. Ita ti e Dan Ouron Michael, e bara ala. Bara mingi. Nzoni gango na ya ti kua singa Chambre d'agriculture magazine. Merci. Est-ce que ngia asi be ti ala titene ala duti laso na ya ti kua singa Chambre d'agriculture magazine? Laso taa kota ngia asi be ti mbi titene mbi participer na émission ti Chambre d'agriculture magazine. Vraiment kota ngia na be ti mbi. Awa Beafrika ayeke gi lege titene ahinga, parce que e tene Melaswap, Melaswap, est-ce que ala peut ti tene na e Melaswap ayeke nyen? Melaswap ayeke mbeni da wala ayeke mbeni entreprise so si lo yeke chargé titene lo gbu aye so atene na aproduits agro-pastoraux et halieutiques, lo transformer ni, lo za na ndö ti ye so atene a-bien-être so si apopulation apeut titene a utiliser ni ngbanga ti nzoni ti ala. Ala yeke sara kusala mingi na ndö ti tënë ti transformation ti aproduit agricole. Ala peut ti tene na e, Melaswap abaa gigi lawa, et ngbanga ti nyen laa si ala gue daa titene ala za na sese entreprise so si ala iri ni Melaswap? Melaswap abaa gigi depuis 2016. Na poko ti mbeni gbungo li so si e gbu li ti e tene na ndö ti ye so e yeke atene achaîne de valeur na République centrafricaine, kpale ti ala ayeke nyen? Na poko ni laa si e rendre compte que problème ti achaîne de valeur na RCA ayeke plus na niveau ti transformation. E baa na RCA, cure-dent, e yeke na keke, mais e vo gi na teti awande. Savon, e vo gi na teti awande. Tout ye ti e alondo na teti awande. Mais or amatière première ni ayeke na Centrafrique. Ni laa si e hunda tere titene, mais est-ce que na niveau ti e na Centrafrique e peut titene e bongbi aproduit so ayeke atene aproduit ti yaka ti e, aproduit ti élevage, aproduit ti angu ti e, e transformer ni, e zia na milieu ti population ti e ape? Laa e gbu li titene maintenant kpale ni ayeke nyen? E rendre compte que kpale ni ayeke connaissance ni so si e yeke na ni ape. Asara si e manda ye ni na li na ndö ti aye ni so e hinga ni wala si e mu ni e zia na service population. Donc Melasop ayeke mbeni so tene structure ti transformation na produit agro-pastoral et halieutique. E baa anyen mbrimbri laa si Melasop ayeke sara laso tongana akusala wala tongana a-activité na ya ti atënë ti transformation ti aproduit agricole so si ala yeke tene tënë ni so mbrimbri na ndembe so si na ala yeke sara tënë, ala yeke sara kusala mbrimbri na ndö ti aproduit wa, et nyen laa si ala yeke sara mbrimbri ti zia na disposition ti amolenge ti kodro? E yeke sara kua na ndö ti aproduit ti agriculture. Na lege ni laa si e baa nzoni e mu mafuta ti balawa e sara na savon. E mu mafuta ti mburu e sara na savon. E mu mafuta ti ndika e sara na savon. E mu otoro e sara na savon. So ayeke na côté ti aye so si a iri atene aye ti sukarango ngu wala aye ti cosmétique. Maintenant na côté ti aye so a iri atene aye ti tengo ni, nyen laa e yeke sara nyen? E mu gozo e sara lo na cosette. Tubercule ti manioc e sara lo na cosette, ale ti gozo. E mu gozo e sara lo na ye so a iri atene gari. E peut ti mu gozo e sara lo na aye so a iri atene atieke. E peut ti mu gozo e transformer lo na ya ti agba ti aye, gba ti aye, apendere aqualité ti gozo. So si Melasop ayeke sara so na côté ti gozo. Aussi e peut titene e mu tomate e sara lo, e bata lo, lo peut ti sara ngu oko, ngu use, lo bata même valeur ti lo. E peut ti sara nga aussi aholengo ti afruit wala alégume ti Centrafrique. Mbi pense ayeke ye so si akoma Melasop ayeke sara na ndö ti ye so a iri atene transformation. Et puis maintenant fini volet so Melasop aza na so si a iri atene na ndö ti aconsultance, c'est-à-dire que e peut ti aider a-entreprise, a-ONG so si ayeke na Beafrika titene e mu connaissance wala acompétence ti e e za na service atene a aider Centrafrique titene lo mai lo gue na dawa. E banza so na lango ti laso, Melasop ayeke sara ye mingi, me mbrimbri e yeke sara ande tënë mingi na ndö ti tënë ti asavon so si ala yeke sara. E baa, tënë ti coronavirus ayeke daa, ala gue daa titene ala za na sese sarango amakpakpa na lege ti aye so si ayeke aproduit so si ayeke na kodro sese ti Beafrika. Est-ce que e baa déjà na ndo so na gbe ti le ti e amara ti asavon nde nde ayeke daa? Ala peut ti tene na e asavon wa laa si ala sara ni, et puis aqualité ti savon ni ayeke sara kusala ti nyen? Et par exemple, est-ce que apeut ti sukula na ngu wala ayeke sukula gi na bongo wala ayeke sukula gi na kungba? Est-ce que ala peut ti fa na e aya ti asavon so si ala yeke sara na ndembe so? Effectivement, asavon so si e yeke sara na ndokua ti Melasop ayeke apendere asavon so si alingbi titene zo asukura na tere ti lo wala lo sukura na akungba ti lo, et puis lo wara nga kpale nga na ndö ti seni ti lo ape. Ala peut ti tene na e tongana nyen, nyen laa peut ti rassurer wabeafrika so si ayeke baa ala na ndembe so, que si tongana lo mu amakpakpa so si na devant ti e so lo sukula na ngu, lo peut titene lo wara kpale ape, et puis lo peut ti wara gi anzoni? Kozo ni ayeke connaissance so si e sara ni na savon ni. Mbi pense tel que mbi so mbi yeke wahinda ti programme Melasop, mbi ma na ni d'une manière artisanale ape. D'abord mbi sara mbeni étude na ndö ni, étude scientifique na ndö ti saponification, c'est-à-dire que processus ti formulation ti aproduit cosmétique à la base de produits locaux. So d'abord ayeke kozo connaissance ti mbi so mbi ma na ni, so mbi hinga mbi tene baa ayeke na lege ni laa. Et également méthodologie wala protocole so si e utiliser ni na Melasop ayeke aprotocole physico-chimique. C'est-à-dire que tout aye so e yeke sara na niveau ti Melasop ayeke arespecter apricipe ti dosage ni selon so si OMS aza ni titene asara na ni. Donc, ça ayeke kozo so mbi peut rassurer ala, et use so mbi peut ti rassurer ala ayeke nyen, depuis so e commencé ti za savon Melasop na ndö ti marché, e wara réclamation ape. Du coup apousse e aussi titene e rassurer que baa Ti so e za na le ti marché ayeke nzoni ni. Si tongana ala yeke tene déjà tënë ti marché wala tënë ti gara, est-ce que laso ala yeke ka asavon ti Mela Soap na mbege wa? Kozoni kue titene e kiri titene ala fa na e ya ti asavon ni, ala yeke ka asavon ti Mela Soap na mbege wa? Et est-ce que ala yeke na ambeni azo so si ala yeke livrer aussi asavon ti Mela Soap na ala? Kozo consommateur ti savon so a iri ni Mela Soap ayeke d'abord mbi veni. So mbi yeke kozo consommateur ti savon so a iri atene Mela Soap. Na poko ni mo wara yanga da so si mbi lango daa. Mbi na asewa ti mbi kue ayeke gi savon so e utiliser ni. Na ya ti quartier so mbi yeke daa, gba ti azo a utiliser savon so a iri atene Mela Soap. Na ya ti arrondissement so si mbi yeke daa, et puis na ya ti ville ti Bangui. Ti tongana mo wara savon so a iri atene Mela Soap, mo si na 5e arrondissement, précisément na Miskine. Mo mu ruelle ti Tangawisi jusqu'à na gbe ni, kiosque ayeke na gauche mo, aza savon ti so a iri ni Mela Soap, aka ni na ya ni. Ou soit mo peut ti iri ndo na lege ti aprospectus so e distribuer ni, ayeke ga na mo ni. Également e yeke na gba ti avendeur ambulant, c'est-à-dire que azo so aga ayeke mu na tënë ti e, ala gue ala ka ni na le ti gara. E yeke kiri na mbege ti ita ti e Nginda Élisée so ayeke tongana agent commercial nga na wayanga ti Mela Soap. Laso ala en tant que agent commercial, nzoni ti nyen laa na bango ndo ti ala savon so ati sara? Merci. Kozo nzoni so ti savon Mela Soap ayeke sara na tere ti zo ayeke d'abord so afabriquer abaa ti aproduit so ayeke naturel. Aproduit so ayeke agresser peau ti zo ape. Abaa, baa wala ndika ayeke aproduit so si senge tongaso kue amama ti kozo ayeke sara na tere ti ala, et puis asara tere ti ala pene. Donc le fait que savon so asara à base ti aproduit so apeut déjà rassurer zo que ambeni nzoni savon so apeut sara sioni na tere ti zo ape. Mais laso en tant que agent commercial, est-ce que ala peut vraiment titene ala confirmer na e, est-ce que awa Beafrika so si ayeke vo savon so na maboko ti ala aye tënë ni? Effectivement. Azo kue si a utiliser savon Mela Soap, ala gonda ni, et puis ala hunda ka ni mingi. Ala hunda ka ni mingi. Point début, lorsque zo utiliser ni lâ ape, lo yeke na ambeni adoute. Mais lorsque lo commencer utiliser awe, aga mbeni ye so e peut zia encore ni ape. Ala si tongana parfois production aretardé, azo ayeke hunda ni ayeke déranger, voilà. Mais akode ti nyen laa laso ala za na sese titene apermettre ala évacuer asavon so wala titene ala ka na asavon so? Pour le moment, akode so e za na sese, aso si e na ambeni aclient potentiel. E yeke na lege ti aclient potentiel so ayeke évacuer kâ asavon so, et puis na ambeni avendeur so si aga ayeke vo ni, ake ka peko ni. Donc ayeke améthode so e za na sese titene e évacuer ni asavon so. Ok, e kiri na mbege ti ita Michael, ala fa na e ya ti asavon so, parce que ala tene que ti abalawa ayeke daa, asavon ti tissu si ayeke sara ni aussi na l'autre là, na mafuta ti ndika ayeke daa. Mais ti so asara na mafuta ti balawa, est-ce que ayeke destiné titene asukua na ngu? Si tongana asukua na ngu na bango ndo ti ala, parce que ala tene ala sara étude scientifique. Est-ce que ala peut ti tene na awa Beafrika so si ayeke baa ala na ndembe so, nzoni ti nyen laa si apeut ti ga na peko ti savon so? Parce que na ya ti pikango patara so si na ala e pika ni hors caméra, ala tene na e que ayeke savon so ayeke aussi efficace ndali titene afâ makongo so si a iri ni coronavirus. Parce que ayeke tongana aproduit scientifique laa, est-ce que ambeni anzoni ti nyen laa si apeut titene aga na peko ti amakpakpa so? Oh, wow, wow, wow. En fait, titene mbi rassurer ala, bon, mbi kiri na ti coronavirus ni na fin ni. Titene mbi rassurer ala, mbi kiri na ti coronavirus na peko. Savon ayeke nyen? Et puis rôle ti so si asara na savon ayeke nyen? D'abord savon ayeke ngbanga titene alutter contre aye so tout, aye so atene a-agent pathogène. Agent pathogène na yanga ti sango généralement azo airi ni atene amicrobe. Présence ti savon na ndö ti amicrobe a arrêter so atene fonctionnement ou encore développement ti agba ti amicrobe, aparasite, abactérie, avirus so si na ya ni aussi ala wara coronavirus ni kue lo fait partie ni. Penser savon a lutter contre développement ti ala. Donc, kozo ni, mais c'est pas une manière de dire que Mela Soap ayeke vaccin ti corona. Parce que il faut, voilà, il faut. Non, e sara tënë ti vaccin na ndo so gi ape, e ngba ti sara tënë ti sukuango maboko. Voilà, donc, Mela Soap a Ayeke mbeni savon so si lo favoriser aussi prévention, c'est-à-dire que mesure préventive contre coronavirus. Mais maintenant, concernant sukarango na ngu ti zo, pourquoi e za gba ti asavon na ndö ti gara, ti balawa, ti ndika, ti otoro, ti curcuma? Mbi pense zo kue so ayeke na ndö ti sese ayeke na même peau ape. Dermatologie adémontré que peau ti e ayeke nde nde nde, peau ti ala ayeke nde, peau ti mbi ayeke nde. Peau ti zo oko oko ayeke na mbeni ye so atene sensibilité face na amolécule so si ayeke ga na ndö ti peau ti zo. Na lege so si ala baa mbeni zo adaa lo tene ni sukara ngu na savon balawa, avoko ni vokongo. Mbeni zo ayeke daa lo tene ni sara ti ni ngu na savon tongaso ayeka ni ape. Donc raison pour laquelle e za gba ti asavon na ndö ti gara. Savon ti balawa lo yeke savon so si lo yeke très bien, très bien ngbanga ti azo so si peau ti ala yeke souple, agraisse ayeke na ndö ti peau ti ala ape. Ala laa si ala peut ti utiliser savon ti balawa. Savon ti cacao lo yeke ngbanga ti azo so si apeau ti ala wara gba ti agression, ala tambula na ale ti lâ ou soit ala sara kua ti angangu, parce que savon ni aussi aussi fungo ti gbiki na tere ti zo. Donc lo yeke ngbanga ti ala. Savon ti curcuma. Savon ti curcuma ayeke mbeni savon so lo lutter contre vergeture. So si a iri na yanga ti sango atene anzoroko so na tere ti awali, na tere ti akoli aussi. Lo yeke lutter contre anzoroko so. Savon ti miel, lo yeke so lo yeke savon gommage. Asara lo na face, na aplace so si agraisse ayeke daa mingi titene lo sara nyen, lo zi agraisse. Mbi pense ni laa. Ok, singila, e baa que ambeni asavon so si ayeke sara agommage ayeke daa, ataa ti so si ayeke sara, ayeke soigner apeau anyen. Laso awa Beafrika awara au moins mbeni pasa titene ahinga que baa na kodro ti e ascientifique ayeke aussi daa so si ayeke mu aye ti kodro ayeke sara na mokpakpa. Et puis apeut titene asoigner peau ti ala. Au lieu que titene e gue e vo gi ataa ti so si aproduit chimique ahon ndo ni, anyen si bon, azo ayeke sara na tere ti ala, après ala ga agba ti acouleur. Mbi ye titene mbi kasa zo na ndo so gi ape, mais e baa na le ti e ayeke ye so si amakpakpa so ayeke sara laa. Est-ce que laso si tongana ala yeke na mbeni wango ti mungo na awa Beafrika na ndö ti kusala so si ala yeke sara so, wango ti nyen mbrimbri laa si ala yeke tene mbeni oko ti hunda laa, mais est-ce que étant que maseka laso, est-ce que ala yeke nduru aussi titene ala yoro maboko titene ambeni amaseka aga na mbage ti ala titene ala fa aussi kusala so na ala? Kozo wango so si mbi yeke na ni ti mu na amolenge ti Beafrika ayeke so, e na RCA e yeke na ye kue. E doit titene e compter plus na ndö ti awande ape, e compter na ndö ti avaleur so e yeke na ni. Parce que avaleur so e yeke na ni ayeke aye ti e. E doit titene e za gi be ti e toujours, toujours, toujours na mbage ti awande pepe. Na so e hinga RCA ayeke pays so ayeke enclavé, lo yeke na ouverture na mer ape. Mais tongana e ngba ti continuer gi na ndö ti awande, un jour si tongana ala kanga frontière ti ala, e vivre tongana si tongana e arriver titene e développer apropre avaleur so e yeke na ni ape. So ayeke wango so si mbi doit ti mu na amolenge ti Beafrika laa. E doit ti wara vision titene au lieu titene e ngba lakue e importer gi aproduit ti apays voisin, e kue e si na niveau titene e kue e exporter aproduit ti e na ndö ti marché mondial. Ayeke na lege so si e peut titene e augmenter PIB ti e na ndö ti monde, titene e classer RCA na ndö ti carte mondiale. Est-ce que ala yeke nduru titene amu lege na ambeni amaseka titene aga na gbe ti ala, ala fa nga aussi kode ti kusala so ala yeke sara so na ala titene kekereke peut-être e baa me laso ape amu ya ti kodro ti Beafrika kue, et peut-être e peut titene, bon, e kanga lege na ambeni asavon so ayeke lo na kodro wande titene aga? Effectivement, yanga ti Mela Soap azi ngbanga ti azo kue so aye ti manda ye, azo kue so aye titene ala debuze, azo kue so aye titene ala hinga ye na ndö ti lege wa si mo zo mo doit ti sara titene mo transformer aproduit ti kodro ti mo, na ndö ti lege wa si mo zo mo hinga titene mo sara nyen, commerce, mo debuze, mo wara ye si mo changer duti ti mo. Tongaso si lakue mbi tene toujours na azo mbi tene il est temps que e girisa ye so kue atene de nature ou jaloux, hibou, voilà, tout ce qui est de nature ou, titene e développer tout ye so atene de natureship, leadership, partnership, entrepreneurship, apermettre titene vraiment e kue e bongbi maboko oko titene e sara titene Centrafrique amai ague na devant. Donc, yanga ti Mela Soap azi na zo kue. Kuasinga ti e aga ndo titene akonda ni awe, Élisée Nginga, lo so si ala yeke wayanga ti Mela Soap. mingi ti amaseka tongana ala laso aye gi titene atambura na tere ti lege, olokela gi ambeni akusala ala sara, ala sara ape. Me mbi baa so ala londo titene ke ambeni azo ayeke daa so aga ayeke mu savon so ague ayeke ka pekoni awara ndö ni, et puis ayeke gi na ambeni lege ti anginza ni. Est-ce que ala yeke na mbeni wango titene ala mu na amba ti ala maseka so si ayeke baa ala na ndö nda singa le ti Beafrika na ndembe so? Effectivement, si tongana mbi ma tënë so mbi tene na amaseka, ayeke so si adoit ti mu maseka ti ala ti sara na ye kirikiri ape. Adoit ti mu maseka ti ala ngangu so ala na ni ti asara mbeni ye so apeut ti pusu ala ti ala gue na devant, ti ala manda mbeni ye ti maboko, ti ala sara mbeni ye ti maboko. Parce que e baa tongana mo maseka so mo sara mbeni ye ti maboko, gbungo li kirikiri ti sarango ye ti sioni aga ande adi ni mo ape. Mo peut penser ande titene mo nzi ye ti zo ape, mo peut penser ande titene mo gbu zo angangu ape. Alors tongana mo sara ye ti maboko ape, amara ti apenser tongana so ayeke ga. Donc titene ka amaseka mai ague na devant, titene mbeni jeunesse so ayeke positive, faut amaseka apenser laso ti asara mbeni ye ti maboko. Tënë so tene amaseka. Singila, e baa que awa Beafrika so ayeke na tere ti dasinga le ti ala, ala londo ti baa so aye so si ayeke aproduit ti yaka apeut titene anguru aga aussi na mosoro na ya ti kodro. Ndali ni e yeke hunda na ita ti e Michael Danouron. Est-ce que na lege ti kusala ti sarango savon so si ala yeke sara so, ala arrivé titene ala mu en charge azo so ayeke sara kusala na ya ti ndokua ti Mela Swap, nga aussi est-ce que ala arrivé titene ala mu en charge asewa ti ala? Effectivement, si tongana fade e arrivé ti sara fade so ala tene so ape, ka ape mbi pense mbi do lege ni mbi za depuis. Parce que toujours na ya ti vision ti mbi ayeke, c'est pas combien ça coûte qui est important, mais combien cela va m'apporter. Donc ye so mbi sara ayeke na ni laa si mbi ke futa na da, ayeke na ni laa si mbi ke mu na charge sewa ti mbi, ayeke na ni laa si mbi ke mu mbi payer na a-ita ti mbi so e na ala e aidé buze. Si ala baa laso Mela Swap ague lo si na étape même titene lo signer consultance auprès ti ambeni a-institution de la place. Donc si tongana fade ayeke ye so fade aga na nginza fade ape ka ape, e do lege ni e za ni depuis. Awa Beafrika ayeke ku ti ma ngere ti savon so, est-ce que ti so ayeke sara ni na mafuta ti otoro, ti so ayeke sara ni na mafuta ti ndika, ayeke ka ni oke, e tongana a-ita ti wara ni ayeke wara ni ande tongana nyen? Est-ce que mbeni nzoroko ti singa ayeke daa so si azo alingbi titene apika singa daa et puis awara nga lege oko asara asavon so? Effectivement, savon ni na ngoi so e yeke daa so e yeke ka ni ti 500 ayeke daa, ti 1000 francs ayeke daa, so e yeke ka ni so ayeke prix unitaire. Mais na arevendeur, ala so aga ka vo na tere ti e titene ala aga ala ka ni, ge e yeke sara ka parfois na ala aye so atene aréduction en fonction ti quantité so si ala ye ni. Donc là présentement, asavon so ayeke na aforme tongaso, e ka ala 500. Ala so ayeke na aforme ti lo so e ka ala na 1000 francs, prix unitaire ti ala laa. Maintenant, tongana mo so comme ti wara ni, e disposer so atene aprospectus so si avendeur ti e wala et puis na arevendeur ti e ayeke tambolaka na ni, anuméro ti nzoroko ayeke na ni, mo peut titene mo mu ni mo iri ndo, e mu ni, ou soit mo peut titene mo sara achat ni en ligne na ndö ti danouronbgndo@.fr, ou soit programmemelaswap@gmail.com, ou soit na ndö ti Programme Mela Swap na Facebook, mo peut titene mo commander même en ligne, et puis ti ga na mo, peu importe lieu so mo yeke daa. Awa Beafrika ayeke ku mbeni numéro ti téléphone kozoni kue titene e na ala e kangbi. Tongana mo ye ti wara na ndö ti téléphone, mo pika ndo na ndö ti nzoroko so atene 72 10 20 84, mo yeke wara savon Mela Swap ti ti mo. E kiri singila mingi na ala, ala londo titene ala baa na ndo so na kodro sese ti Beafrika, aproduit cosmétique aussi ayeke daa na lege ti mafuta ti balawa, na lege ti aye so si ayeke aproduit ti yaka. Ndali ni ala baa que laa na laa chambre d'agriculture ayeke sara kusala na tere ti ala so si ayeke ala so ayeke sara kusala na ya ti adomaine tout titene ayo kodro ti Beafrika na nduzu, nga ayo économie ti Beafrika na nduzu. Ala londo titene ala ma tënë na ndö ti savon Mela Swap awe na ya ti lango so ala yeke ga wala na yenga ti peko, ala duti na tere ti dasinga, ala duti na tere ti singa le ti ala titene ala découvrir encore mbeni afini aye so si Chambre d'agriculture magazine ayeke proposer na ala. coronavirus ayeke daa girisa pepe wa Be Afrika, me laso apasa na mo tënë ti mo kpakpa ti sukula na maboko, me nga aussi na yanga da ti mo girisa ageste barrière ape. Na ndo so si e yeke daa e tene e za pepe tënë ti coronavirus, parce que coronavirus ayeke mbeni ye so si e lingbi titene e tiri bira na lo. Na ya ti kuasinga so fade mbi ti mbi tere na Danouron Michael so si ayeke wayenda ti programme wala chargé des opérations na ndokua ti Mela Swap, nga legeoko na Nginda Élisée so ayeke agent commercial nga na responsable ti communication na mbege ti Mela Swap. Mbi kiri mbi bara ala, et puis mbi tene ala kiri na yanga da nzoni. Zia si ala bara na e asewa ti ala kue, ti ala so si ala yeke baa e na ndembe so, tongana ala ye ti ga na ya ti kuasinga so, ala lingbi titene ala pika singa na ndö ti anzoroko so si ayeke na gbe ti écran ti ala na ndembe so, nga ala lingbi titene ala tokua na e mbeti, wala ala lingbi titene ala ga même na mbege ti ndokua ti dasingale ti Be Afrika, ala lingbi titene ala wara tënë nzoni na ndö ti ala. Aye, ala ngba nzoni, e yeke tingbi ande tere na ya ti ambeni ayenga so ayeke ga. E Nzara mo sara mbi tongana nyen? Na lege ti yaka mbi tumba mo. Na lege ti gingo anyama. Na lege ti batango asusu.